สวัสดีผู้ชมสื่อเตือนทุกท่านนะครับเข้ามาดูติดตามชมพิธีเปิดนิทรรศการมันนิมัมรินะครับกับชั้นและคุณนะของศิลปินจิตติมาผลเสวกผลเสวกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมให้สัญญาณเชิญเลยครับกับสวัสดีนะครับท่านผู้เข้าร่วมเสวนานะครับในโครงการนะครับจักรราศีเสวนาครั้งที่3ของพิพิธภัณฑ์รัฐสถานแห่งชาติสงขลาครั้งนี้นะครับเราได้รับนะครับความอนุเคราะห์จากคุณเลนะครับศิลปินนะครับแล้วก็นักวิชาการที่ศึกษาทางด้านกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนน้อยในแผ่นดินไทยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคใต้ของเรานะครับก็คือชนเผ่ามานิหรือว่ามันนินะครับโครงการจักรราศีเสวนานั้นเป็นโครงการที่เป็นการเสวนากลุ่มวิชาการนะครับที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่ในดินแดนภาคใต้ตอนล่างนะครับที่เป็นดินแดนที่เราเรียกกันว่าผู้วัฒนธรรมนะครับซึ่งมันในสงขลาเราก็จะมีที่เรารู้กันอยู่ก็จะมีทั้งจีนนะครับมีทั้งชาวมุสลิมหรือว่าชาวกลุ่มชาวมลายูแล้วก็กลุ่มคนไทยทักษิณนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่นับถือศาสนาพุทธนะครับแต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกลุ่มอื่นๆนะครับซึ่งก็จะเป็นชนกลุ่มน้อยแต่ว่าเป็นคนที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็อยู่มาดั้งเดิมในพื้นแผ่นดินนี้นะครับในหัวข้อการเสวนาในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของชนเผ่ามานินะครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมนะครับที่อยู่ในแผ่นดินปลายด้านขวานี้นะครับโดยเฉพาะในเขตจังหวัดพัทลุงสงขลาสตูลแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดตรังด้วยนะครับการเสวนาในครั้งนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณจิตติมานะครับผลเสวกหรือว่าพี่เลนนะครับที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของผู้แปลกหน้าในแผ่นดินตนนะครับได้ตั้งชื่อเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ในช่วงตอนเย็นถึงตอนค่ำก็จะมีนิทรรศการนะครับพิเศษที่เราจัดขึ้นในพิพิธภัณฑ์เรานะครับโดยศิลปินทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมครับที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวของชนกลุ่มน้อยนะครับที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับมีการศึกษาเปรียบเทียบกันด้วยระหว่างชาวมาลิและชาวมาบินะครับหรือว่าที่เมื่อก่อนเขาเรียกกันว่าผีตองเหลียงนะครับเรียกกันอย่างน่ากลัวเลยเป็นผีนะครับแต่ว่าเรามาทำความเข้าใจกันดูสิว่านะครับชนเหล่านี้นะครับก็เป็นผู้คนเหมือนกับเรานี่แหละมีวัฒนธรรมมีประเพณีนะครับเขามีองค์ความรู้ของเขาเป็นมาอย่างไรนะครับนอกจากนี้เราได้รับเกียรติจาก
อาจารย์สดใสนะครับที่จะมาเป็นผู้แปลนะครับเป็นนักวิชาการอาจารย์เป็นนักวิชาการด้วยนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมาอย่างยาวนานแล้วก็มีความสามารถทางด้านภาษาวันนี้เรามีการถ่ายทอดนะครับผ่านทางเครือข่ายนะครับหลายช่องทางด้วยกันนะครับรวมทั้งต่างประเทศด้วยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้แจ้งมาแล้วเนี่ยก็จะมีที่ประเทศแคนาดาด้วยนะครับก็ต่อไปนะครับก็ขอเชิญนะครับอาจารย์เลยแล้วก็อาจารย์สดใสนะครับจะเป็นผู้ดำเนินรายการต่อไปนะครับขอบคุณครับ That is a welcoming speech from Director of National Museum, Songkhla National Museum. Thank you so much. สวัสดีนะคะในฐานะที่เป็นขอขอบคุณผู้บริการด้วยนะคะเมื่อกล่าวเปิดให้ Thank you, Director, for the opening speech. ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ก่อการงานครั้งนี้นะคะคือเป็นศิลปินที่ทำงานศิลปะแล้วก็เชิญผู้รู้ทั้งหมดนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับชนเผ่ามาบีและมานี้ An artist as an observer of the ethnic groups in Thailand, in the north and in the south. Thank you, academics and friends who join us today. เล่าความเป็นมาของโครงการศิลปะครั้งนี้นิดนึงนะคะพอดีตัวเองเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยได้รับเชิญไปเป็นศิลปินพำนักในชุมชนพื้นเมืองที่แคนาดาแต่ว่าโดยคุณเดซินีซึ่งนั่งอยู่กับเราด้วยนะคะที่แคนาดาเนี่ยเป็นคนเชิญแต่พอดีมีโควิดเกิดขึ้นก็เลยไม่ได้ไปทีนี้ทำผู้ในการคือคุณเดซินีเนี่ยก็ถามมาว่าอยากจะทำอะไรที่เมืองไทยไหมก็เลยบอกว่าเราสนใจชนเผ่าอยู่2ขอโทษนะคะอาจารย์เอสบอกว่าไม่ให้ใช้คำว่าชนเผ่าก็จะมีชาวพื้นเมืองที่เราสนใจอยู่2 กลุ่มคือชาวมะบิซึ่งอยู่ในทางเหนือของประเทศไทยคือทางน่านแพร่แล้วก็สนใจกลุ่มมานิซึ่งอยู่ทางภาคใต้ที่สนใจก็เพราะว่า2 กลุ่มนี้มีวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในป่าคล้ายคลึงกัน 2 years ago, I was invited by Canadian mountain standard time performative art as a guest to Canada, but because of the COVID, I could not go there, and they kindly offered me to work in Thailand with the ethnic groups in Thailand. 2 ethnic groups in the north and in the south, right? Yes. Thank you. จริงๆแล้วทางผู้ให้ทุนเนี่ยให้เวลาทำงาน3 เดือนแต่ว่าตัวเองทำไปจะปีนึงแล้วด้วยเหตุที่การเข้าพื้นที่ค่อนข้างลำบากเพราะว่าโควิดอย่างเวลาจะเข้าไปถึงหมู่บ้านมันมาปิเนี่ยก็ต้องแยงจมูกก่อนแล้วบางทีเขาก็ปิดหมู่บ้านให้เข้าก็เลยยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้ค่ะ The period of time, actually the period of time is 3 months, but I used nearly a year. I spent nearly a year because of the COVID difficulties in entering into the village and many problems. So it's a little bit late for the exhibition. ตัวเองเป็นศิลปินนะคะไม่ใช่นักวิชาการและทีนี้ด้วยความที่ตัวเองมีเวลาเป็นนักเขียนด้วยแต่มีเวลาน้อยในการเก็บข้อมูล
แล้วคิดว่าความรู้เราไม่มากพอก็เลยอยากได้มีคำถามหลายอย่างที่อยากจะถามก็เลยเชิญนักวิชาการ2 ท่านมาในที่นี้ด้วยคือดร.สักรินน่านนะคะที่เก็บข้อมูลเรื่องชาวมะบริที่จังหวัดน่านและคนหนึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นฤมลราชภัฏนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะซึ่งเก็บเรื่องราวของชาวมาลีแห่งเทือกเขาบรรทัด I am an artist and a writer, but not an academic. So I asked friends, two researchers from Nan, Dr. Sakrin from Nan, who research on Mabrik, and assistant professor Nirmol from Nakhon Ratchapat Nakhon Sri Thammarat from Ratchapat University Nakhon Sri Thammarat to join us today. ทีนี้จะเล่าถึงวิธีการทำงานของตัวเองสักนิดนึงนะคะที่มะบริเนี่ยก็หลังจากที่ไปศึกษาข้อมูลไปอยู่ในหมู่บ้านของเขาแล้วก็ปฏิบัติการทางศิลปะร่วมกันโดยดึงในสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมาทำใหม่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราไปช่วยกันคิดเดิมเขาก็จะใช้แหลมเผาไฟแล้วก็หน้าไม้เกิดเป็นริ้วรอยแบบนี้ค่ะทีนี้เราก็เขาที่จริงเขาได้ทำอันเล็กๆเป็นเราบอกว่าอยากได้ใหญ่ๆเพื่อไปทำงานเป็นงาน installation เราก็ทำงานร่วมกันค่ะจะได้ผลงานประชุม This is a product, a craft of Mabrik in the north. The big one, normally it's smaller than this. They use in daily use it is smaller than this, but this one for this institution used as a for what? ทำอะไรนะอันนี้คือที่จริงแล้วกะเอามาเป็นงาน in daily use what do they use this อันนี้นักดนตรีเอาไปทำเป็นขุ่น it's a kind of flute normally it is smaller than this but this one too for the exhibition so ask them to specially made it for this exhibition แล้วในส่วนที่ทำกับผู้หญิงจะเอาเถาวัลย์มาถักเป็นกระเป๋าแล้วก็ไปให้เราก็ทำงานด้วยกันชักชวนเขามาถักเถาวัลย์อันนี้ค่ะแล้วก็มาทำงาน installation ไม่ได้เอามาให้ดูเพราะมันใหญ่มากแล้วมันแขวนอยู่ในห้องนิทรรศการ and some work งานถักsome kind of craft งานถักเลย okay and as they use some the wood to make kind of bag. This is in the exhibition room now for the women. เดี๋ยวถ้าจะไปแคนาดาจะเอาให้ดู She will bring it to Canada, big bag for you from bark, a kind of bark. คือเราพยายามที่จะทำงานร่วมกับเขาค่ะไม่ใช่ว่าไปฉกฉวยเอาสิ่งที่เขามีมาเป็นงานของเราแต่เราอยากให้มีการแบบทำงานร่วมกันส่วนของมานี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้าพื้นที่ลำบากก็เลยมีเวลาน้อยแทบจะไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ปฏิบัติการศิลปะร่วมกันShe worked with them, not just pick their products out, but suggest what they should do with the Mabrik in Nan. But in the south, it's difficult to enter into the village. So
no opportunity, not much opportunity to create art pieces together. ก็อย่างที่เคยเล่าให้ดิสรีก็ฟังแล้วถึงปัญหาในการเข้าพื้นที่นะทีนี้ก็เลยไปดูว่าวิถีชีวิตของมานี่เขาเป็นยังไง From made it from wood. แต่ว่ามันสามารถที่จะเอาชีวิตได้โดย A small wood, a thin wood that can kill big animals. This poison, some kind of poison. เป็นยางนอก There's some kind of poison from plant. ก็เลยใช้ลูกดอกมาเป็นการทำงานแต่ทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะซับไทยเหรอคะคือเอาไปบล็อกไว้ในปูนซีเมนต์ปูนพลาสเตอร์เพราะว่าปัจจุบันนี้วิถีชีวิตของทางมาบิกของมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมด Oh, before they use this to hunt for hunting, but today they do not use it anymore. So she a kind of satire exhibition. This tool was stuck to the plaster. Just to show, not for hunting anymore. คือที่ไปพบการเปลี่ยนแปลงชีวิตของมาบริกับมานิที่ทำให้เขาไม่สามารถมีชีวิตแบบเดิมได้เนี่ยเพราะว่าด้วยแผนพัฒนาของประเทศแล้วก็การลุกเข้าไปของทุนอย่างที่เรารู้กันนะซึ่งทำให้ทรัพยากรเนี่ยมันหายไปจากคนที่เคยอยู่มาก่อน The way of life has changed. Their way of life changed because of the what we call it development, encroaching into the jungle. But capitalist, encroaching into the jungle and concession, government concession. So the living area was threatened up now, and they have to change their way of life. No hunting anymore. ไม่ล่าสัตว์อีกแล้ว ไม่มีสัตว์ให้ล่า No animal to hunt. Because the jungle, the forest became plantation, palm plantation, rubber plantation, ถ้าทางเหนือก็จะเป็นไร่ข้าวโพด and in the north, a corn plantation. เพราะเหตุนี้ก็เลยเชิญคุณสมบูรณ์คำแหงมาพูดเกี่ยวกับนโยบายรัฐค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะได้ฟัง And Sombul will talk about this, about government policy, the effect of the government policy to these ethnic groups. ข่าวด้วยเหตุที่ว่างานนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่ามีผู้สนับสนุนเพราะว่าถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเนี่ยก็ตัวเองก็คงจะเดินทางทำงานไม่ได้ทีนี้ก็เลยคือถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยการหาทุนทำศิลปะแบบนี้น่าจะยาก This exhibition, this accomplished because the support from friends and from our friends from Canada and our friends in Thailand. This kind of work is difficult to find funding in our country. คือประเทศไทยเนี่ยขนาดว่าเราเป็นศิลปินที่อาจจะรู้จักกับคนให้ทุนมานานเนี่ยเขาก็ไม่ให้เรานะแต่ว่าที่แคนาดาเนี่ยยังไม่เคยรู้จักเลยอยู่ดีมาให้ตังค์ทำงานก็เลยอยากจะให้คุณเดชเลกเล่านิดหนึ่งว่าทำไมถึงมีโครงการนี้ขึ้นแล้วก็ทำไมไว้ใจให้เราทำDesiree, please talk. Please tell us a little bit. Why do you trust
Chitima to work this job. She is very difficult to find funding in Thailand, and she didn't know you before, and she wants to know why you help her in this with this funding. She appreciated very much. Please. Hi. Well, hello first. My name is Desiree, and I'm the co-director of Mountain Standard Time Performative Art. I can tell you why I wanted to support Jatima's work, but first I have to explain some context about the work that we are doing in Canada. Do you want me to take breaks so that you can translate into Thai? Yes. Thank you. Okay. Thank you. คุณเดซรีนี่นะเป็นผู้อำนวยการ Mountain Standard Time Performative Art ที่แคนาดาแล้วก็จะexpress จะพูดนะว่าทำไมถึงให้คุณจิตติมาทำงาน Thank you. You can go on, please. Thanks. Yeah, so we are based in Calgary, Alberta, Canada. And in Canada, it's very important to acknowledge the treaty territory that we are based on and the land that we're based on. And so I will start by doing a land acknowledgement. And this acknowledges a treaty that was signed between the Crown or the British Crown and settlers and the indigenous people of this area in 1877. Okay, bless. คุณเดซรีอยู่ที่อัลเบอร์ตาแคนาดานะคะแล้วเขาก็จะมี3 กลุ่มคนเนี่ยนะพวกมิติชคราวแบบว่าพวกที่เชื้อสายอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเซตเทิลเมนต์พวกที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่แล้วก็พวกคนพื้นเมืองที่อยู่แล้วก็เธอสนใจอยากจะศึกษาเรื่องคนพื้นเมือง Okay. So I'm going to do a basic one because that is what is most normalized in this where I'm from. So MST Performative Art is based in the Treaty 7 region, and we are committed to growing consensual relationships with the Mississippi, also known as the Blackfoot Confederacy, and the people of Treaty 7, including the Tsuut'ina, Siksika, Piikani, Kaurna First Nations, and the Arikara Nakota First Nations. And this territory is also home to the Métis Nation of Alberta Region 3. And this area is situated on the crossing of 2 rivers. So one river is the Elbow River. This river is the Elbow River, and this river is the Bow River. And the area around those 2 rivers is called Mohkinstsis and Blackfoot, and that means elbow. And there's many other names in indigenous languages for this area, but they all translate to elbow, as far as I know. So, Jatima wanted me to talk about her oh wait, sorry, I'll take a class. ก็หมายความว่าถ้าพูดถึงภาพรวมของที่โน่นนะมันก็จะมีชนเผ่าอยู่7 เผ่าอยู่ที่ผืนแบบน้ำเนี่ยเขาก็ทำงานกับชนเผ่าเหล่านี้อยู่จิติมา want to know why do you trust her to work with this job Well, it can relate to what you are doing in Canada. Yes, because I trusted Jatima to do this work because it is related to what we're trying to do in Canada, and also because when I asked for Chompan Apasup to choose an artist, Chompan Apasup is the director or co-founder of Asiantopia Foundation. He selected Jatima to be a part of the project, and
way to Thailand to meet Chatima, and they got along really well. But to me, it seemed like, and I'm very outside observer. Like I have never met Chatima in person, but Chatima was doing the community art fair outside of the Bangkok Art and Culture Center, and that seemed like a very important protest event in the community, and so that is why I was interested in working with Chatima. But related to what is happening in Canada, this project, the project that Chatima is a part of is a series of 8 international residency exchanges, and like she explained, they were very postponed because of COVID, and we rerouted so that Chatima could work from Thailand. But the reason we started this project was because we are interested in talking about, one of the major reasons is because we are interested in talking about inherited histories of colonization and how they affect the participants of these residency exchanges. And sorry, I'm losing my train of thought. So way back in 2019, we were working with an artist in Jimmy who's very big in Canada, and we worked on a very long 3-year residency with her, and in that residency, she asked people to do an experiment where she invited people to go into a sensory deprivation tank. And in the sensory deprivation tank, you become very relaxed, and your whole body you're kind of in rest and digest, and so your parasympathetic nervous system is activated, and your whole body slows down, and you're able to listen very deeply. And so this artist, Jimmy, would ask all of these people to get together and float in these sensory deprivation tanks together, and then talk about how colonization had affected them or what histories they had inherited. Either as like a Korean, Jimmy was a Korean immigrant who fled the Korean War with her family and immigrated to Canada and wanted to make connections with Indigenous people in Canada, or as other members of the diaspora, our family is a settler family, and so immigrated here from France a really long time ago, and have mostly been involved in land exploitation and labor. Thank you ที่มีมาถามว่าทำไมถึงสนใจเขาก็บอกว่าคือมันสัมพันธ์กันนะเรื่องที่เราจะต้องเชื่อมโยงกับเอเนกรุ๊ปเนี่ยคือเขาเนี่ยก็เป็นผู้อพยพมาก็วันหนึ่งก็เมื่อ2019ก็มีพวกอพยพจากหลายที่นะโกเรียเกาหลีมาหลายมาแล้วก็มาอยู่ในบรรยากาศที่มันรีแลกซ์มากเลยแล้วทุกคนก็คุยกันว่าเราต้องผ่อนคลายนะแล้วเราต้องการพูดความรู้สึกของตัวเองอ่ะแล้วก็เราจะเชื่อมโยงกับ Indigenous คนพื้นเมืองแล้วอันนี้มันก็เกิดเป็นอาจจะขยายเป็นนานาชาติมากขึ้นเพราะฉะนั้นที่มาก็มีคนเสนอไปใช่ไหมคะเสนอไปพอดีเสนอไปก็คือก็หน้าIndigenousอยู่เนี่ยเขาก็เลยนะพี่ว่านะพอเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้ยนี่แสดงว่ามีเชื่อมีมานี่หรือมาดีอยู่บ้างบางส่วนเนี่ยผู้เล่นน่ะจริงอ่ะก็พอเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยบุคลิกเนี่ยนะคะเขาก็รับทันทีเลยไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วจะพูดอีกแรงไม่ได้ด้วยต่างหากถ้าส่งไปหยอยอีกคนบ้านเรานะ It's Jin Mi Yoon. She is Korean. Yes. คุณเนี่ยนะคุณยูนอะไรยูนเนี่ยนะเป็นเกาหลีก็รู้สึกว่าเวลาเราอยู่ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายๆเนี่ย
ไปแล้วก็ได้แสดงออกร่วมกันแล้วคุณเดชปรีเนี่ยก็ชื่นชมโครงการนี้ก็อยากให้มีโครงการนี้เด่นก็เลยได้รับเชิญไปแต่สถานการณ์โควิดทำให้ไปไม่ได้เขาก็เลยสำรองทุนไว้ให้นะคือแทนที่จะตัดเลยก็สำรองทุนให้ทำงานที่ต่อไปเราก็เลยได้ดูนิทรรศการในวันนี้เราจะได้เห็นการแสดง performative art in this evening company. Do you know anything more? I can share a lot, but maybe I will let Chatima ask the questions. You want questions from us? After this, after Nanumon and Sakarin and Songhoon share their experiences, we will have question sessions after this. Okay? Okay. Okay, thank you. เด็กก็มีศิลปินแคนาดาคนตามคิวอยู่แล้ว Desiree, you have a friend and another artist with you. Please, we want to hear from her. Your friend, another artist with you now. Yeah, we invited Riel Manymoons to come speak. She is an activist and artist, and she's also on the board of MST to talk about her experience working in the arts in Calgary. Hello, Riel. Hello. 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 That is that's in my language. Hello, everybody. Sizet Rial Menus Ata means hello. My name is Rial Menus. I'm from Menus. Yes. Like a cut and then like a scar. Yes. Many wounds. Yeah. I'm And from how do you Sweden. spell your name in your language? In your native language? Many words. I currently only know a few bits of my language, so I don't know how to translate my last name. Usually, it is just like because we've been colonized by British. Our language now is English, and because generations of residential school systems, we have lost a lot, which was a genocidal tactic to erase our culture and almost our existence. We've been through a lot as Indigenous people in Canada, and as much as Desiree explained how important it is to acknowledge the Territory Treaty 7, our original home before it was colonized. Okay. Not everybody in Canada is at that level of acknowledgement. There's still it's still very much racist here, and we get a lot of discrimination and oppression from our government. Okay. A little break. I can translate for friends. เขานำชื่อ many wounds นำบาดเจ็บทั้งตัวหลายแผลนะนี่ก็เลยถามว่าภาษาอินเดียเนี่ยของเขาเนี่ยมันพูดยังไงเขาบอกเขาพูดไม่ได้เพราะเขาถูกในโรงเรียนแบบถูกโคโลไนซ์เป็นอาณานิคมอยู่บ้านในแคนาดา Okay, thank you. More on please. I would say 2 generations above me are fluent speakers of Tsuut'ina language. Unfortunately, because of the oppression we faced and the survival mode that we have been in to sort of regain our culture, our language, our ways, and to be because the tactics of the government was to assimilate us into white Canadian culture. So it's either British or French or a mixture of both is the majority of white standards in Canada. เขาก็บอกว่าใน2 generation ก่อนเขา2 ช่วอายุก่อนเนี่ยก็พูดภาษาเดิมได้อยู่แต่พอคนรุ่นใหม่เนี่ยพอรัฐบาลก็พยายามที่จะทำให้เป็น
pass down the knowledge of our indigenous language, and also the practices and ceremonial ways that we still practice. For a long time, up until almost the 70s, 1970s, we weren't allowed to practice our culture. Some parts of Canada, it was banned to practice our ceremony and our way of life. And we would get jailed for practicing culture when we weren't allowed. Sometimes we weren't allowed to leave our territory, our reserves. They placed everyone on different parts of lands once they took over everything. ก็ตอนนี้ก็พยายามจะฟื้นฟูภาษานะเอาภาษากลับมาและพิธีกรรมหลายๆอย่างที่ถูกห้ามก็ได้รับการฟื้นฟูกลับมาแล้วก็พูดถึงว่ากลุ่มคนที่ถูกไปอยู่ในเขตสุขเขตสงวนนะซึ่งก็ทำมันดำเนินชีวิตมันก็ไม่ได้ฟรีสระอะไรนะแต่ก็ยังมีคนที่จะฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้กลับมาได้ Okay. Anymore? I wanted to speak about that because that's the background of me and my history and my generations and my family. There's a lot of survival that turned into trauma, that turned into addiction, that turned into loss of identity. A lot of people have been displaced. There's a lot of addiction and health issues like obesity, high rates of death for birth. There's a lot of mental health issues on our reserves that we're still trying to heal from. Because not about 3 to 4 generations back, there was a lot of disconnect. Children were forcibly removed from their home and brought and taken to institutions and weren't allowed to speak their language. And they were put through a lot of abuse and trauma. ก็เขาบอกว่าในช่วงชีวิตของเขานะกับในช่วงชีวิตของเขากับย้อนขึ้นไปนิดหน่อยเนี่ยในเนี่ยคือมันมีแผลในใจเนี่ยลึกมากเจ็บปวดเนาะที่ถูกเอามา institutional คือเข้าสถาบันของเขาแล้วก็ถูกทำให้เป็นคนขาวโดยที่ทอดทิ้งไว้กับตัวเองแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอนามัยซึ่งไม่ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็ตายอะไรเนี่ยเกิดก็ตายเขาเรียกว่าอะไรเกิดแล้วเสียชีวิตแท้งลูกก่อนกำหนดคลอดลูกก่อนกำหนดนะหมายความว่าสภาพสุขภาพอนามัยก็คือคลอดเสียเปรียบหลายอย่างที่ถูกกระทำนี่คือชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นชื่อเอ็นแดงที่มันแปลเป็นอย่างอื่นแล้วนะไม่ได้ดูก็บอกอะไรมากมายเจ็บปวดไม่แค่แผลทางร่างกายแต่มันเป็นแผลทรมาเป็นแผลลึกในใจที่มันต้องเยียวยาอย่างมากเป็นทางจิตวิทยานะแผลทางจิตแผลทางจิตใจ Okay. Can you go I share my experiences because this is the truth of Indigenous experience in Canada, and you won't hear this from non-Indigenous people. Sometimes there's still things that are left unsaid. There's sometimes miscommunication between our relationships with our surrounding city and settler people. So sometimes our truth is not always represented or heard on the international level. เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดนะประวัติที่เจ็บปวดของตัวเองมันก็เหมือนจะเป็นที่เจเนสชนพื้นเมืองอื่นๆก็คงจะโดนอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของนานาชาติที่จะต้องสนใจเรื่องอย่างนี้มันก็คงทุกที่ทุกที่ And much like I guess the indigenous people who live in the jungle areas in Thailand, we also deal with extraction from our territories, and because we have signed treaty or we have settlements with the government, we don't have claim to our land fully, so we have to literally fight the police and oil companies for to say no to development on our traditional lands. ก็เหมือนกันพวกเราอยู่ในป่านะว่าเขาก็มีกลุ่มหนึ่งของพวกที่อยู่ในป่าที่ก็ต้องผจญเหมือนกันนะกับรัฐบาลกับการที่มันจะต้องพัฒนาไปไอ้บ
บริษัทอะไรที่เข้าไปก็ต้องร่วมมือกันต่อสู้ในเรื่องส่งเสียงในเรื่องอย่างนี้คือเขาก็ไม่ใช่อยู่แต่ในทุ่งหญ้าพวกที่อยู่ป่าพวกนี้เหมือนกันก็เนี่ยนโยบายรัฐบาลแบบนี้ก็คงไม่ต่างกับที่ผมจะพูด So we are trying to protect clean water. We're trying to protect just land in general from mostly oil companies, foresting companies, mining companies, even just development of cities in Canada. And they're almost making it against the law to do so. บอกว่าเราต้องการจะพิทักษ์แหล่งน้ำต้องการพิทักษ์แผ่นดินโดยทั่วไปจากโรงงานส่วนมากเป็นโรงงานออยล์โรงงานน้ำมันต่างๆทั้งหลายซึ่งส่วนใหญ่ก็มีกฎหมายด้วยไว้พวกโรงงานพวกนี้แล้วเขาก็ต้องต่อสู้เรื่องนี้รักษาสิ่งแวดล้อมที่ไว้มาทุกทางแล้วJimmy said that we are on the same direction. Yeah, I can relate to what was said already because of my experiences. And my experiences as a younger person up to this point, like within our own awareness and the way that it's now okay after generations of conservatorship is lifted, we're able to speak truth and we're able to honor ourselves in a better way as Indigenous people because we now have platforms and we have support from certain people, but there is still a huge struggle ahead of us because capitalism, even U.S. imperialism, Canadian resource extraction, Canada pretty much was built on resource extraction. The way that everything was built on stolen labor, stolen lives. There's been lots of migrants who's come to Canada to build railroads. There has been the black slaves who have come to help build this economy of U.S. and America. ก็บอกว่าคนรุ่นใหม่นะยาเจเนอเรชั่นก็สำนึกในเรื่องนี้มากนะในเรื่องของการที่จะอนุรักษ์แล้วก็การที่จะภูมิใจในตัวเราสิ่งที่เรามีซึ่งมันก็โอเคมากขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องสู้อีกเยอะข้างหน้าต่อไปมันไม่ใช่เรื่องง่าย And most importantly, Canada was built on stolen land. สำคัญมากเลยแคนาดาตั้งประเทศด้วยแต่นี่ขโมยเข้ามาขโมยคนขึ้นเมืองมาไทยแลนด์ยังมีมหาเศรษฐไทยแลนด์ตู้ Corporate colonialism is international, right? Corporate greed, it's no longer about governments having a right say, because even in my own nation, our chief and council doesn't always speak for other people, and sometimes our chief and council will sell more land or make deals, resource extraction deals that are harmful for us, but because it's an assimilation tactic. And we are trying to protect what's left because Canada altogether wants to get rid of our treaty rights. ก็มีเหมือนกันนะที่ถูกบางคนบางกลุ่มในพวกเราเนี่ยนะถูกแอสซิเลตว่าก็ถูกกลืนอ่ะแล้วก็ขายแผ่นดินในต่างๆก็มีเหมือนกันแต่มันก็เหมือนกันนะบ้านเราไม่ต่าง And even the treaty that we signed in the late 1800s, a lot of the things that were written in that treaty agreement between us and all the other nations of Treaty 7, and the Crown, the Queen of England, and the RCMP, which represents Canada, and now, it's now the local police of Calgary, which is CPD or the provincial government. ก็มีการตกลงกันเนาะอะไรทุกอย่างเลยนะกับรัฐบาลอังกฤษด้วยนะรัฐบาลอังกฤษกับอะไรต่างๆด้วยเนี่ยมันก็อาจจะโอเคขึ้นอ่ะ prevention ก็หมายความป้องกันไม่ให้เกิดในเรื่องที่มันเคยเกิด
เพราะตอนหลังก็ถูกพบศพเยอะแยะที่เขาก็เป็นแบบรถยากลำบากแต่ตอนนี้มันก็ไม่มีอาจจะต้องมีข้อตกลงด้วยการร่วมกันทั้งสามฝ่ายที่จะไม่ให้ prevention ป้องกันไม่เกิดเรื่องนี้อีกนะโอเค So, and moving on, I'm just saying like the treaty still, there are things written in there that need to be honored that have never been honored. So moving forward, our relationship with Canada is very much broken still. You said that moving forward with government of Canada again this. Okay, just that the treaty that was signed and all the treaties in Canada have never fully been honored to this day. I see. Thank you. ไอ้ข้อตกลงนั้นนะมันก็ไม่ค่อยได้รับการปฏิบัติไม่ได้รับการให้เกียรติมันก็ยังมีการละเมิดกันอยู่ทำไมมันเหมือนกันทั่วโลกวะ Okay. Okay. So this experience has pretty much shaped my experiences as an artist in my earlier days. And now I do art programming for Indigenous youth on my nation, on my people's land. And it's all Indigenous youth. And we always include ceremony into our programming. เพราะความเจ็บปวดเหล่านี้นะเขาก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ไงต้องมาทำงานศิลปะร่วมกับไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะเพื่อที่จะอะไรตัวเราเองตัวตนของเรากลับมาก็ในฐานะศิลปินก็ทำงานนี้ค่ะ Okay. There's been a resurgence of Indigenous art in the younger generations as a way of speaking our truth, yes. As a way of using it as a healing tool, and then yeah. ก็ทำงานวิจัยให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ความจริงแล้วมันก็บำบัดตัวเราด้วยและการได้รู้ความจริงบางทีมันก็เป็นการบำบัดตัวเราด้วย And as Sutina, it's important that we always have elders involved. We have food with our programming, and we always open it up with medicine, smudging, or prayer. เขาก็มีอาหารมีอะไรเนี่ยนะแล้วก็อธิษฐานในวัฒนธรรมเดิมของเขาการสวดอธิษฐานต่างๆก็เอากลับมาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรียนแบบฝรั่งเขาก็ไม่เห็นว่าวิถีพื้นเมืองแบบนี้เห็นว่าเป็นป่าเถื่อนนะไม่นั่นตอนนี้ก็เอากลับมาวิถีอาหารของเราที่เคยกินวิถีชีวิตวิถีจิตวิญญาณของเราการบูชาอะไรเนี่ยเราก็เอากลับมาโอเค And I guess I'm mindful of time. I'm not sure if I should go on or we're moving on. I think that if we have any questions, we will at the last session after three academics speak out. All right. Thank you. My pleasure. Thank you, Liu. มันก็เป็นกิจการดีอย่างหนึ่งนะคะในกับที่เราได้คุยกับทำให้เราได้เห็นว่าปัญหาของชนพื้นเมืองที่ไหนก็เหมือนกันนะใช่ไหมฮะบางแกนชนกลุ่มน้อยการลุกลามของคุณนโยบายของรัฐมีผลกระทบเหมือนกันการต่อสู้ความเจ็บปวดก็เหมือนกันก็เลยทำให้คิดว่าหัวใจของผู้ปกครองหัวใจทุนนิยมมันดวงเดียวกันหัวใจของการกดขี่เดียวกันก็เหมือนกับหัวใจของพวกเราก็เจ็บปวดเช่นเดียวกัน She said, Itima said that it's good, very nice to be share together today, and we can see that we share the same pain, same suffer in Thailand, as in Canada, as in indigenous in Canada. So we can see that the heart of the capitalist, their same heart
and we share the same suffer and we share the same heart together and หวังว่าเป็นยังไงเราจะเข้าใจมากขึ้นหวังว่าเราจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นหวังว่าพวกเราที่เข้าใจกันมาแล้วต้องจับมือร่วมกันต่อสู้คือต่อสู้ตรงจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้นะso we have to join together friends when we have the same heart for human heart not capitalist heart we have to join together and to listen this moment make this moment listen in the land in Thailand and in internationalเราฟังฝั่งในประเทศไทยไปฟังประเทศเจ้าของบ้านเอาเหลือก่อนเอาเหลือก่อนนะคะเราไม่ต้องเอาไหนเอาน้ำมนต์ก่อนนะเอาอยู่ในพื้นที่มานี้ขอฟังเรื่องราวของพี่น้องคนนี้จากอาจารย์น้ำมนต์ก่อนนะเชิญค่ะน้ำมนต์เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะพอดีตัวพลอยที่มันหลุดเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวว่าจะแชร์สไลด์ให้ดูเวลาสักครู่นะคะมันต้องจูนใหม่นะคะอาจจะให้ทางอาจารย์สักกลินก่อนให้อาจารย์สักกลินก่อนใช่ไหมค่ะเชิญค่ะเชิญอาจารย์สักกลินค่ะครับafter that everyone got some progress so I will take this position to present my work สวัสดีนะครับทุกคนครับผมสักกลินหน้านะครับจากหน้านะฮะงานของผมเกี่ยวข้องกับชาวอังกฤษนะครับที่น่านนะครับก็รู้จักกับพี่เรตอนบังเอิญนะฮะก็ไปร้านอาหารหนึ่งแล้วก็เจอกับพี่ผู้หญิงนะครับคุยเรื่องอังกฤษกันก็เลยว่าตกปากรับคำกันนาว่าจะเสนองานได้นะครับงานของผมนะครับเริ่มต้นมาในช่วงปี2540นะฮะประมาณ1998จะได้นะครับก็ตอนนั้นยังเป็นการเริ่มในครั้งแรกนะฮะในการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับแล้วก็มาทำงานวิจัยจริงๆหลังจากนั้นประมาณสัก9 ปีนะครับกลายเป็นโปรเจกต์วิจัยในระดับปริญญาโทว่าด้วยเรื่องของการช่วงชิงทรัพยากรนะฮะระหว่างกลุ่มต่างๆในเขตป่านะครับบริบทใกล้เคียงกับทางนี้มากนะฮะก็คือการที่ป่ากลายเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มอำนาจต่างๆนะครับเข้ามาจัดการช่วงชิงทรัพยากรนะครับการช่วงชิงมีระดับที่เรียกว่าหลากหลายสเกลนะครับอาจารย์จะแปลก่อนไหมครับสักกลินแปลเองดีกว่าโอเคเดี๋ยวจะเป็นตอนของเธอPlease do. Okay, I explain. I met Shutima one day in Nan, so we talk about project, and I'm interested in her work as well. So I would like to present my work. My work, especially in research, start in 1998 when I was a bachelor degree, and after that my research. More focus on the resource contestation among groups in the forest of Thailand, and the main idea in my research focusing on the marginalization, how the migrant as a forest hunter-gatherer survive or negotiate or struggle on this hard condition asงานผมหลังจากที่โฟกัสมาที่มาบรีก็เป็นช่วงที่มีการขับไล่นะครับคนมาบรีออกจากพื้นที่ป่าในช่วงปี 40 นะ
คอนเทกต์ที่โฟกัสตรงนั้นก็คือว่าหลังจากที่มีการขับไล่คนเหล่านั้นออกจากพื้นที่ ซึ่งทางการพยายามที่จะจัดตั้งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชาวมาบรีโดยกระบวนการคือจัดตั้งพื้นที่ให้อยู่เป็นหลักเป็นฐานไม่ให้เคลื่อนย้ายซึ่งเป็น policy หรือนโยบายที่ใช้กับกลุ่มชาวเขาในทางนั้นนะครับให้ตั้งหมู่บ้านให้ได้อย่าเคลื่อนย้ายครับ But my research study in the forest and focusing on the policy of the state and the state-led development program effects on the ethnic groups in the northern region of Thailand. And as usual, the Thai government policy focus on how to make the minority group become centralized in certain area. And like other ethnic groups in the northern area in Thailand. หลังจากที่ in that process, the conflict is that the people try to chase the Maori out of the forest. That is, thing become a violence at that time. มีหลายกลุ่มนะครับที่พยายามที่จะขับไล่ออกคนมาปีออกจากพื้นที่ป่าที่เป็นที่พัฒนาของการสังคมก็เลยจับเอาตรงนี้มาการวิจัยนะครับถามว่าตรงนั้นมีการจัดตั้งมาบริเป็นพื้นที่อยู่อาศัยแล้วหลายแห่งแล้วเกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูแล้วกันนะครับหลังจากที่ช่วง40เป็นต้นมานะครับเป็นจังหวัดที่มีการจัดตั้งพื้นที่คงพัฒนาให้อยู่กับที่เป็นหลักเป็นแหล่งโดยรัฐนะครับ after 1998 government push the centralized project upon the Maori groups. So I will show my slide a little bit in order to see the landscape. Okay. So share. So you see the map.